Danki pa keda ku nos i awor nos informenan di Aruba. Awe Minister di Ekonomia, Geoffrey Wever, den kuadro di reforma ekonómiko a duna splikashon di diferente rekomendashonnan di lei pa mehorá e klima den invershon na Aruba. El a indiká ku ta importante pa evitá ku invershonistanan ta kai den sistema di fictieve weigering, esta negosiashonnan fiktisio di nan permisonan. Minister Wever ta splika. Un punto inhoudelijk ku ta bai ta un kambio drástiko den nos landscape hurídiko ta, ku manera mi a splika ful den prinsipio, si bo no tuma un desishon komo gobièrnu, Bo ta haya bo ku un fictieve weigering, dus un negashon ficticio, kontra esaki. Dus si bo entrega un petishon pa un vestigingsvergunning i gobièrnu no kontestá bo na tempu, bo tin ku bai den bezwaar ku beroep. Abo tin ku hasi e gastunan, por ta bo tin ku buska un abogado i bo no por kontinuá ku bo invershon. Esaki ta sosodé na vários okashon. Awor e rekomendashonnan preliminar ta kaba pa nos bai over na un sistema diferente, no di un fictieve weigering, sino riba un concepto cu ta yama lex silencio positivo. Esey ta nifica cu bo ta entrega bo peticion y si gobierno no tuma un decision dentro di un tempo stipula, por ehempel 12 siman, e ora automaticamente bo ta haya bo vergunning. Dus nos ta cambia e sistema, dus en bes cu abo tin cu bay den bezwaar cu beroep pasobra gobierno no haci su trabou, awor ki e sistema nobo lo ta, segun e recomendacionnan, pa gobierno duna bo un vergunning, manera nan ta bisa van rechtswege, si nan no cumpli cu behandeling di bo peticion den e termino stipula. Esaki mi ta kere ta bay por trece un cambio basta grandi den full nos sistema di vergunning y den e leynan cu nos no kier pa esaki ta aplicabel pasobra tin interesnan mas grandi, manera por ehempel algemeen belang, E ora bo tin ku spesifiká den e lei spesífiko ei ku e lex silencio positivo no ta aplikabel. Pues, ku e kambionan aki nos ke krea e e kuadro pa nos tin un ekonomia fuerte, un bon fundeshi, anto e ora sektor privá mes tin ku sigui. Dus aki ta e randvoorwaarden ku nos tin pa krea, nos tin diferente otro trabounan pa hasi pa na final di dia recuperá nos economia y diversificá nos economia, pero esaki ta e promé pasonan y awor ki nan a cuminsá nan ta den ehecucion y awor ki nos por enfocá riba otro areanan, manera atraé inversionistanan nobo, percurá pa Aruba ta conocí como como pais di inversion internacionalmente y percurá cu tin e incentivonan tambe cu ta duna empresarionan local y internacional e animo pa sigui inverti den nos pais. CEO di Aruba Tourism Authority a splica con bin ata por a yuda den e financiamento di e Parada Nacional di dia 26 di februari proximo. El a indica cu no ta aworaki ata ta contribui na celebracionnan cultural, Ta for di aña 2011 a bini ta aportá na selebrashonnan kultural. I por bisa ku ta tin diferente diálogo e dianan aki, no solamente ku smak, ku kende tabata tin diálogo kaba di kiko ta bai tin intenshon pa 2022, pero tambe di parti di gobièrnu di Aruba, ku ta un di e stakeholdersnan di mas importante pa Aruba Tourism Authority tambe. Mester subrayá e echo ku nos ta manehá fondonan públiko, en bèrdat ta bini di turismo, pero ku na manera prudente for di inisio di ata sui generis na aña 2011 nos ta hasi entrega di un presupuesto anal anual, nos ta haya aprobashon òf komentario pa esaki, ta ahustá si tin mester i restante di plaka ku no ta wòrdu usá kisas konforme nos presupuesto pasobra no tin motibu pa hasi esaki òf plaka ku kisas ta drenta adishonal, kisas pasobra ku situashonnan a bai mihó den un aña, esei ta bai bèk pa kaha di gobièrnu. Esei ta e modelo di operashon di ata. Konforme tendensianan mundial i konforme nesesidatnan tambe di nos bishitantenan, no solamente for di aña 2011 kaba en adelante ata a bin ta prioritisá den su presupuesto e selebrashon mas grandi kultural di Aruba ku ta Karnaval, pero tambe nos a bin ta duna mas atenshon na kultura na Aruba tambe, pasobra esaki ta un aspekto importante stratégiko pa Aruba su turismo. Pero manera mi a indiká kaba for di aña 2011 a bin ta duna aporte na sak i djei esaki a konvertí su mes den un aporte na smak. Fondonan ku ta wòrdu aloká i presupuestá i ku ta karga komo tal e ora i tambe aprobashon di Gobièrnu di Aruba, despues ku Parlamento di Aruba tambe por sierto ta mira presupuesto di ata, ta hasi preguntanan. Semper ta ta tin e sosten di tur banda pa a duna aporte pa Karnaval. I e fondonan ta wòrdu usá pa diferente di e eventonan ku e organisashon madre di Karnaval ta manehá. Entre otro por pensa aki riba riba paradanan pero tambe por ehèmpel festival di tumba etcetera etcetera. Pues e tin su prioridat den e maneho di ata i e tin e prioridat bou di e kapa mas amplio di e importansia di kultura pa ku nos turismo i mantenshon di e espíritu kultural i mantené nos kultura bibo. I karnaval ta un ehèmpel krítiko di esaki. I nos ta pasa awor pa nos informenan di Sint Maarten. Prome Minister di Sint Maarten a informa por medio di un comunicado cu e ta den isolacion despues cu a test positivo pa Covid 19. Durante e fin di siman tras di lomba, Prome Minister Silveria Jacobs a indica cu e ta den isolacion despues cu el a test positivo pa Covid 19 y ta sigui y aplica e protocolnan di Collective Prevention Services, CPS. Prome Minister Jacobs ta completamente bacuna y a ricibi su booster shot. El a indica cu e ta contento cu su sintomanan ta suave y ta y e ta contento cu e tin tur su anguanan. Tambe cu ta importante pa sa bo status pa asina proteha otronan. Mester keda monitor bo salu paso e sintomanan di mas suave por ta un indicacion cu bo a wordo expone na Covid 19. Sa bo status y bacuna. Prome Minister ta trahando for di cas pero pa mañan 16 februari lo e ta bek na oficina pa asina ricibi Secretario di Estado Alexander van Huffelen na e isla. Pa loke ta trata e cifranan di Covid 19 na Sint Maarten nos tin e siguiente informacion. Te cu ayera 14 di februari aña 2022 tin 220 caso activo di Covid na Sint Maarten. 15 persona a recupera di Covid y tin 3 persona den Sint Maarten Medical Center. Lamentablemente un persona a fayece. Nos kondolensia na famia i konosínan. Televidente di Dutch Caribbean TV i oyente di Bos di Boneiru, danki pa sintonisá Notisiero Estelar di awe djamars 15 di febrüari di aña 2022. Pa ami tabata un plaser pa ta bo lesadó pa awe nochi i mi kier a invitá bo pa keda den e tremendo programashon di Dutch Caribbean TV. I al final, televidente oyente, no a keda mi nada otro ku deseá bo un felis anochi i laga nos bisa te e próksimo bia. Chao! Flow Curaçao a presenta e noticiero estelar di Dutch Caribbean TV.